Sokha Sangsaro kolongkha Krusni simi jengzangmani Thai ko sokha Sangsaro kolongkha Krusni simi jengzangmani
koknaya borokni langmao hamsamung keri simia mas ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phaibo hamsamung phainai simia ayo kolokbo nanai Baka kathar, baka keseng, baka kufurno, borok sudano hamzago. Kaitor teibo hamzago sini baka kathar, keseng, kufur, kenukhe. Faidi, bebak hamya tomarokno kibir halaiwi jeng. Kaitor khapur na tuike tolaibana. Panani pailawo o panano naitonai joto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjakma tei sibairawi tinini langmani khorang pandawo haina hai khakufur bai lamsok japhiyo belaike hambai narok jotono o panano naitomani bagi tei kaitorni kok thairokno khonaragui srangragui tomani bagi narokno belaike hambai jeng tini bo kaitorni kok thai khnalayonai sranglayonai samai kasamni na malaki bijab ren thamni tangni nisimi tangdok jorano tui oro jeng khnai manlainai Masia, sini subrai jisu, bo motangnai simia. Bo sini sakni hamya tomarokno, sogui, susawi, nanai. Tei buzbo thumnai. Bonayo, musungo, bini besarokno, keseng kufur kathar klai nuknani, bo musung jago. Bini osai lebi songno bo tai bo musungo, keseng kathar kufur klai nuknani. Baka kathar, baka kufur, baka keseng klai bini thaniwo surina phaike kaitor baka furjago. Borokni sanma surima khnana musungjago bo. Kaitor tunaban kerengrokno yakarya. Busthumnai. Tongmung sitra tongnai rokno bo yakarya busthumnai. Thomnai no thomnai. Tatal sanai rokno bo yakarya. Bus thomnai no thomnai. Hanoi tinini pandani bising tui jeng khnanani thangui tongo. Faidi jeng sekang resap mung tangsa khnai bekhano tiyar khlai nalaigrana. Bolong
Kanawi tontonai kapani kicingno ang tinini o langmani khorang pandao mathanaisa subrai Jisu Kristo ni mangkatharbai haina hai kapang yapari lamsok japio. Kicing tinini pandao kicing khana laiwana wansok laiwana sirang laiwana semai kesam nina malaki bicap rem tham ni tang nini smi tang dok jarana tiwi khanai tontonai kapani kicing jeng pila sekang semai kesam ni malaki bicap rem tham ni tang ni utma sejak tong khuk tangi nelegrasiona oras jeng sejak nolaibo tamoke boni phaimangni salno sabo soichogui mannai phia bo nukjak phaikhe sabo basai tongraknai tamni henba bo rukphai sap sutra khlainai ni horhai phia bo ri sunai rokni chakhai hai neichengro seijak noklayo kiching jeng saimano Kristo tewaisa phaiphinani kokno se malaki sahori tongo tamni hinba omo busni kok abo jeng oro noklaibo nang khnaphinai di boni phaimangni salno sabo soichogui mannai omo ongkha Kristo tewaisa phaipi phruni kok sikiching phiabo nukjak phaikhe sabo basai tongraknai neichengro seijak noklai phio kiching tam hinba bongkha sap sutra khlainai ni hor hai sap sutra khlaiphru rukphaini manirokno teibo kachung kuphur khlainani bagui hor kachakma wo berawi a manai tak naisa sogo abo khate norom sake butui japhrukheno asukni hamya khawi thango kraiwi thango khasogui thango hake soi kahamno rukphai kaham kukno manruk phigo risunarokni chakhai hai ni orsawo subrai Jisu Kristo no bo subrai Jisu Kristo kathar khlaina muchungjago bororokno boni bwsarokno sap sutra khlaina muchungjago bo kathar bai sap sutra ohawo subrai Jisu Kristo boni bukrahas nam phaipru oha sakao kusum kosok manam hamya sitrama akrok tonglak khnai tongnai khapani kiching malaki bicap rem thamni tang thama jeng thanglaisono oro jeng sijak noklaibo bo rukphai sap sutra khlainai ngui susanai ngui asuknai bo lebini bwsarokno susanai hake rangchak rukphai rokno khlaitui borokno susai kachung khlainai bo hake borok subraini bagui kaham bai barok phaibainai yaphari barok phaibainai nichengro seijak noglayo kiching bisi saisa ni molo habui bainai borokno bo sap sutra khlainai soba male subrai Jisu Kristo susawi kachung khlainai bo khnai tongnai khapani kiching nangbo aro kachung kathar engminani mochung khangkhe Jisu na poito khlaidi aro pornui engnai sap sutra khlaimung bai susamungo chakhai samungo thepajago chakhai samung nango kaham hamya sekai thaniwo khe hamyano kahamno khaknani samungo khe samunango hor omo kaitorni tei kaisa lama kaham bai hamyano khaknani jengno sap sutra khlaina tei jengno chekaina omo kaitorni tei kaisa lama malaki bicap rem thamni tangbrio jeng thanglaisono aro jeng seijak noklaio afru Judani Jerusalemni yapharmung subrai sajaktui engnai agi o lai thangnai bisirogo engma hai ani jeng aro seijak nolaio tabokhe subrai borokni yapharmung barokmungno jut sajagui yasak sinaikha tamni hinba yaphar phainai rok borok sap sutra khlaijak gja tei susajak gja wngbainai khnai tongnai khapani kiching nang tomungno subrai Jisu Kristo ni thei kathar bai sujak wngkha hingkhe nangbo sap sutra khlaijak kachung wngkha tei nini yapharmungrokno kaitor yachaknai nini bwkha soi kaham wngya tui tongthar tongmung tongma bisingtui bono
ya farmarok no bo yasaklak jajakya khnai tongnai kapani kiching sumsok ya karya tutui aroni ki philui phaya tutui ya farmarok no bo jajakya nang sumsogo klai sonui mano tamake nang aronu kelugui tongkhang khile nini tongthar tongmung tongmarok no bo yasaklak jajaklak Solomonni jorao Israel sarok kaitono kaham khena momlai baikha suri laibaikha lob laibaikha kiri laibaikha boni samang khlai laibaikha abo hai engmani bisingtui borok hayung gnangui kaitoni bagui kok sama klaikha tabake kisingchang malaki bijap rem thamni tangbao thanglai suana or chung sijak noklaiwa ang bus thumna bagui norokni thani phainai hake imot kurung rokno kebengui selengma singsa tongmung tongnai rokno kebengui phia tatal kok sanai rokno kebengui tei je borok samung tangmani rangno teiwi samung tangui jajanai rokni thani phia randijak mapha gri borokni thani birman phanango buini hani borokni thani birman phanango te ano kirilaiya borokno kebengui ang basanai omo sengkra rokni subrai samani kok nichungro sijak nolayo kiching haino hai buljak laiwi kaijak laima bisingtui takjak mutaino khulomnai rokno kaijakma bisingtui borokni bisingo imor kurung akorok srung laimung akorok monago hapmung akorok sisi mangsirokno khulumma akorok chung noklai phiwo khnai khapani kiching takjak mutaino khulumnai rok bai kaijak khang khe kaitoni bwsarok jefru kaijago kaitorni bwsarokni dophawo asukhe kirima singsa jungjal sokphainai abo je manjaknai bono saimannai Israel dophani borok kaitorni bwsa kaitorni chongjak engtutuise kaitorno surya kirya brui takjak mutai no khulumnai rok bai sisi mangsirokno khulumnai rok bai kaijak laiba Israel dophani bisingo birman sokphaikha oro selengma singsa tongmung tongnai rokno nichang swijak nuglayo kiching okok thai abo sakni bihikno kagui kubun hani kubun dophani kubun mutaino surinai kaitorno siniyarok bai kubul koso ongui kaijanai rokno homani kokse khnai tongnai khapani kiching tatal kok ronai rok nichang khuk tanglaimani abono tei chung tabakwan sulainai tatal kok rnai rok ongkha borok tatal rok a borok rok kaitorni bagui kisa phano basawi boni kok salaiya gja kaitorni borok bai omotui khe kok sajakha tongmung phunukjakha borok kaitorni aroni suda ongkhori se mathang sio abo tui hai ongkhori mathang baijanai rokno oro buini hani borok hwnui hwno khnai tongnai khapani kiching chung tabokhe malaki bijap rem thamni tangdogo thanglai sione oro chung tamo swijak tong nailebana khuk tangnai tamni hinba angno subrai kaitor ani slaijakmung kwrui aboni bagui norok o Jacob ni bwsarok komor liya hnichungro swijak noklayo kiching chini kaitor ongkha busthumnai kaitor khnai tongnai khapani kiching chini kaitor bo hamjaknai kaitor simiya bo maya gwnangma tei boni bwsarokno bo swpragui bo phwrungo bus bo thumo khebo khesrama tamokhe chini kaitor bo belai maya gwnangma muita narokdi okokno kiching bo chini sumsokno nakarimang na tongo tei nakarmang tongmani bisingo sumsok yakarya khe nukhang khe bo busthumnai idomni borok rok haikhe borok sokomor jakliya wngmani
Abu borok kaitor bai khairok jakma bagaise subarok malai Israel sarok moitanar dikhapani kichi Israel dopha asayo Jacob ni bisingtui Idom dopha asayo Esau ni bisingtui abo bo khairok naisa engma bagaise Jacob ni bwsarokno Israel sarokno bo sokomor sokliya phia botini joraobo maya ganangma khairokma kepleng tamni hinba boni slaijakmung krei khanawi tongnai khapani kiching kaitor nono waisa mathang khaba mathangui no tongo boni bkhao slai jakmung krei khanai tongnai khapani kiching chini kaitor maya ganangma bo slai jakmung krei kaitor no belai khe hambai aboni bagai chini kaitor tini joraobo busthumnai kaitor kho mayabo asir ganang busbo thumo khebo kesrama khanai tongnai khapani kiching bufa bwsano sopragui phringya khe tei sabo phringnai wansogui naidi chini kaitor chungno bwsa nei wansokmani khaka mani bagai se bochungno sopragui phringo kesrama ma ungo abo borok hamyarok ni thani belai kirima singsa tamke bo boni khairok mungno slai klak abo tui kaitor se chini kaitor phia kaitor ni khairok mungno yasak nairok ni thani omon o kokthai ne khaksang ro khnai tongnai khapani kiching chung tabok Israel songrok bisi snichi bini hawo sobjagui matongma yagulo tamo ungkha abono tiwi wansoglainai borokni hawo je chukjaya jai ungya kukrok phirogui phailai phibaikha a Babylon hawo bisi snichi matongui baimani yagulo Israel sarokni bisingni je kwrui jakugrok rungya jakugrok borok hainhai borokni hawo Jerusalemo phirogui phailai baifika borok kamiyungno hainhai snawi tisa laifai phika Jerusalem kamiyungno noktharbo snamui tisa laifai baifika chung thangnai pandarogo okorokno salaikha khnalaikha kiching selengkha tewi matongmung bwsuk doro borok saiman laijak gja a phirogui phainai Israel sarokni bisingni kwraijarok chukjayarok kaham kwrung khlai phiroknairok ijibo borokni chuchu songrok seleng makhate phruni hai kheno borok Babylon hawo seleng khate matong laibaikha khana jana khapani giching ijibo borokni chuchu songrok seleng makhate wi phruni hai khlai borok matongui baikha Babylon hawo borok bu kablai jakhna nei ang makhakao khanai tongnai khapani kiching a ijibo Israel sa songrok jefru seleng khatewi matongleo belai kablai baikha te kaitor borokno khairok ma bai phiyogui tubuo tabo hainhai borok Babylon hawo seleng khatewi matong baifru borok kablai baifikhna aboni bagui kaitor borokno bisisni sini yagulo tikhlai tubuo khanai tongnai khapani kiching borokni hawo phirogui phalemani yagulobo borok belai tekto manlai phaibai japhiokha satokjak mungo klai phaibai phiokha Jerusalem kamiyung ganagini kaitorno sinia borokno satokdani chengbaikha tei borok bwkharok thwijak laifai baikha borok phirok laiba bebakno kaham kheno laina hnei khakalai jakhna tamokhe abo hai kissa phano ungya satok tekto jengjal ni bisingtui a kaham krangkhe phirok nairok Jerusalemo phirok nairok parma ungbai-jakha omo kaisa kaitorni phrangmungni lama se khanai tongnai khapani kiching nang kaitorno surinai ungdutui nang kaitorno lopnai ungdutui nini langmao hakbeng sokphai mano thwimung sokphai mano kirima singsa
बेमार रक सकफाई मानो किसिं मुइतानारटी आबोनि बिसिं तै काइतर ननो तैबो कचों कथार कुफुर खायनानि बागै हरबाय sok manisa abobo Israel sonrok engkha alongni ble yokha tongmung slaya hai borok seleng khatewi matong baima yagulo yogui phaika tamke rengmari kerilai Israel sarok khnawi dongre khapani kiching tini nung ang chengcho to tabok poito khlainai rok Kristoni logeo phanai rok bohaino a Israel sarok haino subra Jisu Kristo bai sumsokni phiyogui mothang laika haifano sung sumsok khlai laiwi tonglayo khnai dongre khapani kiching kaitor sumsok khlainai borokno bus thumnai neichung saiman laijak जों sumsok khlaitai krui rungmari gnang engthai khnai dongre khapani kiching sumsok taklaidi malaki bisap rem thamni tangsni osang tamo sijak tong khuk tangai nalagration or जों sijak no kiching norokni chuchu songni amolni simina norok ani saklai mangno khanalai liya gza tei abana tiwi tonglai gza norok ani oro kifilei phalaidi angbu norokni thani kifilei phaipiwana omo sengkra rokni subrai sawo tamake norok hanlayo जों boro phirok nai nei oro maike जों sijak no layo malaki bisap rem thamni tangsni o kiching boro kaito no sana nailayo nung to sawo जों nini aro kifilna nangnai nei जों nungbai kakjak hanai जों sia जोंबा nok tharo thanglaiwino tongbli जोंबा jiwo kaisabo rolaiwino tongle nono जों yakarma se krui hinke bahike phirok phaiphinai hanai Israel sarok kaitor no sungna nailayo borok asukhe kaitor bai hakchalui thanglaikha borok soi biang tamo ungui tonglaikha lama korowi tonglaikha borok abono baithang sise silayak gza sa se saiman lailia gza ang sanamu chung kiching tini kwangma mothawo aboti hai wansuknai borok kwangma tongo soi ni bodla angui phaikha tongthar tongmung phanni bodla terni mukumu ungkha omo hairok ungkha tamake kaitonni phanse kubui kha ruwo kubui ungkha aro borokni sakao aboti jutchaya tongmungrok no borok jutchajagui tonglaibayo borok wansuklaiwo bebak no kaham kheno laiwi tongo nei khnawi tongne khapani kiching tamake kaitor sawo kifilaidi norok ano yakarui thanglaibai kha nei khnai tongne khapani kiching tini chungbo haino kaitor no kagui kaitor no surya ungui kaitor bai hakchalai thanglai tonglai kha nang saimania ungui mano tamake kaitor saimano nang busuk bobai hakchalai tongkha nang agi surilia nang agi kaitor no tei resap tei nang tak resap thalia khnai tongne khapani kiching kaitor subra Jisu Kristo tabokbo nono hanai tongo bakha kifil phidi phaifidi aigini hai ungphidi nei kiching nang bakha kifil phidi boni thani kifil laidi nei samani bising tibot tamo sana aina bo hanna nayo bakha kifil laidi nei bakha kifil mung abono boni thani phirogui phaimung khnawi tongnai khapani kiching mothhangjak mung manjak borok rokse bakha kifil thai mothhangjak mung manya kho subra Jisu Kristo no poito khlaiya kho borok rok bakha kifil thai krei borok ungkha subra Jisu Kristo no poito se khlai thai जों Kristan ungjak rok kheba bakha kifil thai kaitor okokno boni borok rokno simi se sawo khnai tongnai khapani kiching mungmui toman khna a smai katalni khasia sarai wak ada sawi tongwinai bo bakha kifilei bo phani oro
phirok phima bai bufa kebagui yasak sogo ri kaha sung kaha samung kaha rusok phio jengbo tini bokha kifil kan ke subrai kaitor jengno yasak sok phinai kijing jeng tini asukno khana laigresnai buskani pano jeng malalai phiona apra jeng tebo kaitani kok thairang tiwi kaham kaham salainai te sranglainai teboni hamari yasaklainai kaitor nungbai tonasitheng hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano khalogui naitomani bagui tei panda paya sak jora kaitorni kok thai bokharoi khnarogui tomani bagui hambai जों तिनी गोबांमा काइतनि ककथाय काहाम काहाम र खनारगै स्रंरगै मानरग लाइखा फाइदि जों हानलाइबानो काइतरनो अ काइतर आनि हामियारकनो सुवि रहदि आनो नाइथगिया मोसांगिया खलाय तंनाय रकनो हुवै रहदि हनै आनि तंमं हामियारकनो आनि वानसुकमा हामियारकनो आनि सामं हामियारकनो नरै रहरबायसिदि काइतर हनै जों होनलाइबानो आं काइतरनो लफ्रु आनि बोखा गोथार बायदे लब बोखा कुसुम बायदे लबै तंखा आं काइतरनो याफारै तंफ्रु आनि बोखा गोथार बायदे याफार बोखा कुसुम बायदे याफार वान सगै नायलाइबानो जों आं काइतरनो सुरिफ्रु आनि बोखा गोथार बायदे सुरि खा बोखा कुसुम बायदे सुरि बै तंखा आबो जों बेलाइखे साइमाननानि नांगौ फाइदि जों तिनि खनामानि कक थाइरकनि बागै काइतरनो हामबाय रलायनाय दै सुरिवै पान्दाना मथागन बोखा थांलाइसुआनो सुरिनाय आफा काइतर नन बेलाइखे हामबाय निनि कक थाइनि बागै जों चिनि बोखानो तैयै वान सुगलाइया जों बबाहाय बोखा तैयै निनि थानिवो याफाल लाइखा बबाहाय बोखा तैयै नन सुरि लाइखा बबाहाय बोखा तैयै नन लब लाइखा नन लब ना नै फाइलाइवो सुरि ना नै फाइलाइवो याफार ना नै फाइलाइवो बोखावखे हामिया कपलों आफा काइतर नों जाजागिया अबाहायखे नुखे काइतर इजराइल द फारकनो नों अमाहायखे नुगै जाजाग्लिया अंमानि जों खोनालाइखा अपाना नायतनाय जतनि निन बसारकनो जोंनो जतनो चबाजादि बेवाक हामिया खिबिवै नन सुरि मानानि नन लब मानानि नन याफार मानानि आफा काइतर नों जोंनो तिनि कताल खलाइबै हामारि रजादि पान्दा नायतनाय निनि बसारकनो बरकनि सामंगो नकनि अंखा थानि नगो फिरक थानि नों बरकनो पद्रे पद हामिया रकनि याकनि काते रहितं रजादि आफा निनि थानिवो बरकनो जतनो याफारै सैमा जिसुनि बायसानो आमेन बेलाइखे हामबाय खापने ताकुकते बुकुक सं जतनो अपान्दाना नायतमानि बागै जों बुस्कानि पान्दा मालाय लाइफिवनाय काइतरनि कक थाइरक जों खोनालायनाय स्रंलायनाय काइतर नन निनि नगो जतनो तिनिनि बागै हामारि बाय खबै तमासिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा मालाखि दियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा दि कक्तमा तलांनाय रकनो खाफांनि किचिं फाइदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे मालाखि रेमथामनि तांदगो सुब्रायबिनि सागनो तामोहनै साखामुं ए आं ताताल साया बि आं कलाइया सि आं सोलायजागिया दि आं थुया खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबायजादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नोंबो कप्लाय ओङै मानवानो
Sini bekhawa tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukhatna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibiya Sak, Desukana Suridi Sandi, Kabui Hopung Sapung Sandi, Mangla. Korang ketiba susah lemot sama lagi. Seperti susungguh hamsabai, hayang goke boten keren. Kapangani tong togo, kapangani suranggo, kapangani tong togo, kapangani suranggo. Kecan susai kai Yesuni Koran Namaha Acu Zorani Syari Nomor kecan susai kai Yesuni Koran Namaha Saksagan belay tangkuru Jesu ano fanu Jesu ano bamsawo Jesu ano fanu
Jurani chari, mama kacang sip sai khai, Yesu ni koran namaha.